Paghirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa novena kay Nuestra Señora de Peña, Francia. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-ero ka. Ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panuaman, ang puso mi panuaman, para ampun balaog ka na langit nun, pagkamot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsolin kasalan, kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglao maasin pagkamuot. Nagsusulsul ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo, may pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaawot ako na daina magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw ni sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan na ang sa kong pagpamibi sa kuya man na idinudulot sa iya bilang sa mo man na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na Reyna asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan. Kapalainan asin mga biyaya an isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya na itinausa sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan, an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang nagihelang nin kaumayan. An nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel, nag-uugma asin an Santa Misa Trinidad, pinagmumuraway, O Maria samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina,
Nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng gadhang sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Magpamibi kita kay Virgen Maria sa paghayag kan mga tataramon ni pagkimaherak. Ipamibi niya to, antara Maria pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babayi gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos mong panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro, kan sa imong mamumuto na aki. Tara Maria, panukanin grasya, an kagurang ng tan Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babayi gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mong mga kasalan. Tara Maria, panukaning grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babayi gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampun na asin suruga kami, laban sa sugot kan sa mong mga kaiwal. Tara Maria, panukanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babayi gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, panukanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babayi gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria, panukanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babayi gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Hilingaman kami, o mahehera ko na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulog sa imo, pano nin pagsulsol, at tamanaan sa mong pamilya, katuod asin para surog, tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayin man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan, bilang sa imong mga deboto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona, Santa Maria, surgoan mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigo o Birhen nama, kapag umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Ikalimang aldaw.
O ina niya mong Maria na nagsasakit man nin makuri, napano man an sa imong malinigo na puso nin pagsakit. Urog na kan mahiling mo an sa imong aki na nagsasakit, mantang yaon an makasusupog na pagkastigo nin huli sa kasalan na daiman niya ginibo. Inaako muman an mga kapaitan sa may pamitisan kan krus, na kung sa ika naging ina man niya mo, kan sinabi ni Jesus kay Juan Apostol, uya an sa imong ina. Inakaw mo man kami na mga parakasala, nin may pagkaherak, nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, na magtaduman lugod sa samuyang puso an sa imong pagkamuot bilang ina. Tanganing danay manyamong rimpuson, an mahalagang balos kan pagtubos mo. Asin pahalagahan manyamo an paagi kan gibong karahayan, daimi man lugod pagsayangon huli kan samuyang mga karatan, an sa imong mamumuto na sakripisyo asin ang dakulang bunga kan pagtubos samuya kan sa imong aki na si Jesus. Huli kan pagsakit kan sa imong mahal na aki, magkaigwaman lugod kami nin kusog na akuon ang mga pagtios, digdi sa kinaban asin sa paaging ini mabuhay kami sa kabanalan, pasiring sa kamarawayan. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Matindog po. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patrona nin Bicol, ni kaming si Nasarigan. Ikaan linaoman, orog na sinasarigan, sa pagkaabot na maray sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadanatnan. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patrona nin Bicol, ni kaming si Nasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad man tawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francian ngaran,
lani kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pagarang, din bilog na kabikolan mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyoga kami baya, maludok ming pagagha sa langit si mong daraha. O Beren Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patrona nin gabi ko, olani kaming sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya na buot makamtan sa tabang ni Virgen de Peña, Francia. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. Malud po para sa Orasyo Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadulungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na tamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan, Martes sa ika-24 semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, prayer for the gift of life of Teodoro Bandojo, sa kahagadan ni Irenea Garing and family. Prayer for fast recovery of Mark Dave Ronda, ni Mr. and Mrs. Chito Ronda and family. Pasasalamat man ni Josel Asaituno Mendez, Patricia Luis Barnuevo. Prayer for 80th birthday of sa kahagadan ni Irene Ragas. Pasasalamat man ni Jessa Lique and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Prayer for petition to Our Lady of Peña Francia, ni Emma Chan and family. Prayer for passing the bar exam of Dick Can Aranas family. Prayer for passing the bar exam of Michelle Can St. Jude Paris family. Special man na kahagadan ni Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Tanyada. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Francisco kan FNS Velasco. Para kay Jose ni Nilfa Lee and family. Para kay Rodolfo kan Reginaldo family. Para sa kalag ni na Carmen Asenestor, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Jesus, dulot ni Jessa Lique and family. Para kina Jaime Asen Elizabeth, dulot ni Almira and Christopher Ayo. Prayer for 23rd death anniversary of Efren, sa dulot ni Marisa Llagas, asin sa kalag ni na Melinda asin Eduardo, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, ang awit sa pagpuon.
ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han grasya, asinan katuninongan, nagikan sa Diyos sa tuyang Ama, asin kaya so Kristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang inaataman kita kan mahal na Diyos, dahil sa diri niya kita. Sa aldaw na kita binunyagan, sinadiri kan mahal na Diyos. Kaya nagsasarig digdi sa nagtatao kan gabustang pangangaipo, mahagad man kita kan pangangaipotang pagkaherak. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamili sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Hil nga kami, O Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabus na bagay, asin tanganing mamatean mi, an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An hawak saro sana, alagad dakol an mga kabtang. An gabos na kabtang kan hawak minsan dakol, minabilog nin saro sanang hawak. Siring kayan si Kristo. Sa saro sanang espiritu kita gabos binunyagan, Griego asin Hudeo, uripon asin bakong uripon. Saro sanang espiritu an ipinainom sa to gabos. Siring man an hawak bako sanang sarong kabtang, kundi dakol an mga kabtang. Ngunyan, kamo an hawak ni Kristo, asin lambang saro sa indo kabtang kan hawak na iyan. Sa simbahan ibinugtak ni Diyos, inot ang mga apostoles, ikadua ang mga propeta, ikatulo ang mga paratukdo, dangan ang mga nagigibo nin mga milagro, dangan ang mga igwa kan balaog nin pagbulong, mga katabang, mga marahay na lider, manlain-lain na mga dila. Ano, gabos mga apostol, gabos mga propeta, gabos mga paratukdo, an gabos may balaog nin pagmilagro, gabos may karisma nin pagbulong, ano gabos nagtataram sa manlain-lain na dila, asin gabos nagpapaliwanag kaiyan. Hanapan nindo an orog karahay na mga balaog.
an tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Maugmang pag-awitan an kagurangnan, kamugabos na banwaan, sa dakulang kaugmahan siya paglingkodan, dumulok kamo sa iya, nagaawit nin maugma. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Ang Diyos iyo an satong kagurangnan, siya an satuyang kaglalang, sa diri niya kita. Kitaan sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Laog kamo sa iyang mga pintuan, daraan pasalamat. Dumuman sa iyang mga patyo, daraan pag-umaw. Pasalamatan siya asin umawon, an sa iyang ngaran. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Marahayon ang satong kagurangnan, an sa iyang karahayan daing katapusan, an sa iyang pagkahirak, itatao sa gabos na kapag-arakian. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa sarong banwa na ngaran Naim. Kaibaan mga disipulos, asin dakol na mga tawo. Kan siya nagdadangadang sa pintuan kan banwa, nahiling na ilinuluwas na ilubong ang sarong gadan. Iyong aking lalaki, kan sa iyang ina na balo. Dakol na tawo hali sa banwa, nakikipaglubong. Pagkahiling sa ina, si Jesus na herak asin nagsabi, "Dai ka magtangis." Dangan rinanihan ang kabaong, dinuutan, asin nagsabi, "Danguga ako aki, bumangon ka." Angadan buminangon, asin nagtaram. Dangan itinaon ni Jesus sa iyang ina. Gabos inabtanin pagkatakot. Nag-umaw sa Dios, asin nagsabi, "Dakulang propeta, an uya sa tahaw niyato. Sinungko nin Dios an sa iyang banwaan." An bareta kaining nangyari, nakabalangibog sa bilog na Judea, asin sa palibot na rona. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa punto pong ini, kan sa indong buhay, ano po ang nahihiling nindo na sa indong misyon? Sigurado po ako na sa kadakol na punto, kan sa tong buhay, at several points, we wanted to discover kung ano ang purpose, bako sa na kan buhay, kundi kan sa diritang pagkabuhay. We want to find out our purpose. Why am I here? What is my purpose in this life? Igwa man daw akong ikakatao, ikakaambag sa kinakban. Ining enot pong babasahon, nagpapagirumdum sa tuya na mga kabtang kita kan sarong hawak, mga miyembro kita kan hawak ni Kristo. But sabihon po, pag sinasabi ta ang term na hawak ni Kristo, the body of Christ, bako sana po iyan ang ostya na kinakakanta sa komunyon, kundi kita mismo,
Kita po ang hawak ni Kristo. Kaya pag minarani po kita sa komunyon, mahalaga na naiisip ta na kaya kita nagkakakan kan parehong ostya, parehong hawak, iyo dahil mga miyembro kita kan parehong hawak ni Kristo. Dawa magkakaiba kita, naghihinguwa kitang magkasararo. Asin mantang nagkakasararo, boronyog kita, igwa kitang kanya-kanyang papel. Ang ginamit pong imahe ni San Pablo sa inot na babasahon, ang hawak kan tawo. Lambang parte, sabi niya, may kanya-kanyang kakayahan. Ang mata sa paghiling, ang kamot sa pagtrabaho, ang bitis sa paglakaw. Siring man, lambang saro po sa tuya, igwang ginagampanan na papel, na diing si Isay man ang makakagibo. There is one thing that only you can do and no one else. But sabihon, kung arog po kaiyan, gabus kita mahalaga, gabus kita kaipuhan. Lambang saro sa tuya, importante, dahil sa diri kita kan Diyos, asin parte kita kan hawak ni Kristo. I'm sure several times, nagduda kita kan sa tuyang mga gifts, our giftedness. And this reading from St. Paul is comforting and encouraging. Tibaad iniisip mo na an sa imong mga regalo da iman nahihiling kan iba, o an sa imong regalo bakong arog kasing kahalaga kan regalo kan kapwa mo. Pero inaasigurar po kita ni San Pablo na maski ang mga regalong paghuna ta bakong gayong mahalaga, importante iyan sa hawak ni Kristo. Sometimes we feel that the sick have no purpose. That is not true. Sometimes we feel that the disabled have no purpose. That is not true. Igwasindang purpose kung nataiyaon sinda sa satuya. In fact, regalo sinda. Ang mga maluya, ang mga nagtitios, they are a gift to us. Kaipuhan taan kada saro, kulang kita kun mayo an iba. Angay pong maray an ebanghelyong nadangugta because it gives us a sense of belongingness, a sense of purpose. Sarong aldaw, nanumpungan po ni Jesus ang sarong babaeng balo na nagadanan pa sa naninaki. Sa puntong ini, da isa na po naggibunin milagro ang kagurangnan, kundi ipinahiling niya, kun gura no kararom ang pagkamuot kan mahal na Diyos para sa satuya. Ining babae, nawaran na nga ni agom, nagadanan paninaki. Mayo na siyang seguridad, mayo na siyang futuro. Alagad si Jesus, napano nin pagkaherak, kaya anong ginibo niya? Binuhay po giraray ang aki kaining babae. Ibinalik ni Jesus, bako sana ang buhay kan aki niya, but more importantly, Jesus restored her hope. Ibinalik ang paglaom, ibinalik ang futuro kaining babae. Buot sabihon, nahihiling po ni Jesus ang satuyang mga inaagihan, ang satong pagsakit, igwas yang pakiaram sa satuyang pagtios. Sa parehong paagi po na nagrani siya digdi sa babaeng balo, nagraraniman po siya sa lambang saro sa tuya, sa mga momento na nangangaipo kita, niyaon kita sa kamunduan asin kawaran, asin urog sa gabos, binabalik kan kagurangnan ang satuyang paglaom, kada bes na nawawaran kita kaini. Dear friends, our readings today remind us of two things. Enot, ang lambang saro sa tuya, igwanin lugar sa katiripunan kan mga Kristiyano. Lambang saro sa tuya, igwang halaga sa hawak ni Kristo. We are all valuable in the eyes of God. Asin ikadua, dawa ano pa man nakasakitan o trahedya ang agihanta, igwa po kitang paglaom sa presensya ni Kristo. Hagadon ta po sa mahal na Diyos na magiman lugod kitang harani sa satuyang komunidad,
asin mas harani ki Kristo. Inaataman po kita ni Kristo dahil parte kita kan sa diri niyang hawak. Kung kita inaataman ta ining sa tuyang hawak na pantawo, ang mahal na Diyos siring man, He takes care of us because we are parts of His own body. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayi an samong mga pag-arang, asin kahiraking ako ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban, tanganing ang dinulot nin lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdara sa gabos sa kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asinan bagsik kan Espiritu Santo, tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasararo kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mon kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu. Kaya, kairiba kan koro kan angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nang gadan banal, burabod nin gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, sin Nestor asin Lucilo, sa mong mga Obispo emerito, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa Diyos na nagtataonin buhay. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uyas si Yesu Kristo, ang satuyang pamayo, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kurangan an makakahipno, ikapalan kagurangan an makakapano, an panugang pamana na hinihidang sa kuyang lukang puso. Daan na buhay nilingawan sa pagsunod sa nilakuan, pagkusuga sa kaliyahan, mauntok sa imong kabutan. Dawan gabus mawara, dawan gabus mong bahaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Ikapalan kagurangan, an makakahipno. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asin hawak, kan gawing langit nun na balaog. Tanganing, bako na ang samuyang buot, kundi ang bunga kaini, iyo ang mangurog sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa mga pamibi ninda Birhen de Peña Francia asin San Antonio de Padua, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Celebrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Patrón
del Bicol, Gran Madre de Dios, se siempre la reina de nuestra región, patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siempre la reina de nuestra